An bhfuil tá muid beag de chuig se bríon an seo ag léamh riant scéalta nuachta as Meiriceá don ceathrú láidtí go mí feabhra ghabhílas nuidí ó Glá Valentín ar nuach scéal trúbhéalach atám is agam an bheice tú a cailín álan sin ní Teorainn González a fuair buachal charbás sléochtú fásach a Hurlin Parkland, Florida. Blian omlan ó hin. Cnéasíon riant críochtaí idir an ceanlíne ach tá riant críochtaí eile istí nach cnéasíon riamh. Deir an cailín seo Teorainn González gur scriosú ise chuma lena buachar chara. Na Pólíní dreagar an gluach éigeandála deir siad san gur chuireadh as riochtaíd machas amach deir duine céhé seanis mór sé lead fi sé haon bliana d'aois ar scoláide den scoil. Nach nearna néala, nach nearna brón go fóill ach atá éis bliana chaithfh man gníomhíochta ceachleoir. Racha muid amach sa spás chomh fada le Mars. Chur nesa an Fánaí seo, Mars Rover, amach go Mars bliantóin cúig bliana tí ago hin. Opportunity a benam go. No orvé curiosity. Cibé. Tis cúig bliana díag níl an Fánaí seo ag ábhar níos mór tan Iarmhairtí agus an Fánaí Marbh ach ní ráthas ag súil leis a Fánaí a bheith beag tríhí agus bhair sé cúig bliana nó rud cíns. An dúrad stoftaí ar eis ó Mars a bhuíochas leis an technoliacht seo. Tá Donald Trump ag géar an náire a cheachant. Sró dionach Donald. Agus a óneach a chosint I dtíobh na Teorainn agus an balla agus an fálathe seo a bhfuil tar de Diúracáin faoi. Níl Mexico chun éon airige de íg san balla seo. Níl an chógáil chun airige de thuairt agus é ag lorg balla, well, bhuail sé faoi cheann. Cé a bhuineos an balla seo níl is a gcíine níos mó. Agus deir na hiiriseoirí b'éidir na cheadúr eile nar cheart brú tríd an mála a chuirtar os do chuir. Ach, daileáil leis agus b'éidir idir bheartaíocht dhéanamh. Tá an Íaráin ag tógáil Diúracáin agus cé nach daíonn an Íaráin liom ná an córas. Tá ma Íarán nach bheith mis déanna rud ceann ceanna. Tá na stáitianta tar éis a thuairt le fios go bhfuil olnáide acab sa meán airthar agus sin an Íaráin. Well, tá ag thuairt le fios is go bhfuil na stáitianta ag chur éibhrí I dionscadal a bhí ar siúlacha na Diúracáin a chraplú
Lancashire orb. Tá tuairt le fios go bhfuil teilgean Diúracáin ag tepa san Íaráin. Agus is cosúil go bhfuil tá tuairt le fios go bhfuil na tepanna seo ag tarlú marall in terma do sabotéireacht tá ar bun ag na Stáit Iontaithe. Ní sna Diúracáin ach sna PC a chuirtear a fáildóibh. Phléiste. Maidide leis an Íaráin céir de eicinmid ach spíre a bhrá na Stáit Iontaithe chun obair ghéanad an Íaráin. Monica Elfriede Witt gníomhre fáisnéise stócha a rá farsaí aice agus a rá obair faoi rúndianta aice san Iarraach agus san Arab háideach agus a Qatar. Ach Deir sí díomhríoch, díomhisne agus hasar sí ag tuairt eolast an Íaráin, is agam cén fá. Tugadh an stoirm iomrail ite, nó an stoirm fiáin. Tugtar le fios gur inis Paul Manafort bréaga. Tá Kirsten Gillibrand ag rith mar féimíneach, ceach go leor. Dúiltaíonn an teach cúnamh a thabhairt don Arab háideach sa chogadh sa Yemen. Tá drugaí fós ag sreabha a bhuíochas leis an cartel Sinaloa fiú gan El Chapo atá brísún agus é ciontathe. Tá lorg láidir, tá lorg fairsin acu. Tá féabhas teacht ar a subway, deirtear, well, ach má tá mail ar na trénachaí go fáil, tá debris ag titim ar dhaoine, agus ní hana fa hárlaíonn múch nimhúil ar na hárdáin. Tá ardscoilní New Jersey tar éis sríanta a chur ar Iarmhairtí, sin taclail sa clifa Meiriceánach. Ryan Adams céir dar rinne tú is cosúil go nearna tú go raibh tú mun míompaid lim rá. Is sacm céir rinne se. Is minic a chúlthas an tanim sin ar FUV ach ní dóil mu glasfar as seo macha. Ok, sin é an nuacht ach tá riad procail deasa agam. Just tá méid gur iad a chuineáil im am chluigin. Neamhhaint. Sin róhá gan úsáid ríis. Gníomhach, man na bhfuil an post agat go hamlan ach má bhíonn tú gníomhú mar an duine sin is abrimis ordaine gníomhachú. Iarmhairtí, téann tú idir an dáhíomh chun iarmhairtíocht dhéanam. Vótálaí cóluach. Lá bháin bíonn tú vót alternatívh seo, lá eile bíonn tú vót alternatívh eile. Téisiúil, smailm na scéalta téisiúil. Idircheapa, má tá mo chuine ag cathe líomhróid go dtí nó inan seo, ach má léim an tosa sús. Idircheapíonn cheapan tú an líomhróid. Leathan, duine atá díreach cosúil leatsa. Cosúil a twin. Task, úsáid tú scían speisialta, scían tasca,
chun an lámh bhaint de rinne, go háide más sádachú. Forrásach, má tú duine dul chun cín go politú, is forrásaí thuas dócha. Forrásaí. Rud de chuir sa bheá, dá híh a bheás dócha. Neamh chosint. Fá go gan neamh chosinte, an síomh is dócha, be héasca. Aber, chathú isteach san aber. Fónóid tíanam sin rovinnig le amadáin. Antaise. Intaise? An méid atá fágaí abramíist créatúr atá Marbh ach a bhfuil cuid de le feiceáils chloch. Riadare, seanár. Achran, Ainas, Ceflid, is sonnen na trí rud. Nua gín. Rud beag 10 nua mar bhréagán a henine ach nachhfuil ánach rud fánach. Má tá rud síthúil tá sé suhanseach stócha. Cléanna tápátal sé agam. Tá cléanna agam a tíomh cléomh láthir. Agus níos tá cléanna agam is tíomh éis. Níl cléanna agam níos nó. Carlach. Focail becheart a bheith agam, focail a eicem an tom ar fad agus focail a níanam dearmad ar an tom ar fad. Céir é an carlach go bhaithe tú idir a cuaig má chasan tú dísle. Sé inai a héan. Breis chodanai. Chodaní breise. Chodaní beidir a chathe tú cheannach le curla de ríomhara. Góhálas, úsáidir a focail góhálas le sin freisin. Góhálan na breis chodaní le sin eile. Right. Focail deasa. Sinna méid, tá méid chéochnathe. Tásúla go bhhain sibh tairibh úsáid nó tainmh as sin. Agus go mbeidh muid a caintla chéile rís Sarawad, Slán.